Pamiarsa, nyanggra Rahinan Galungan, pangarga daging bawi ring Denpasar, pamekasnyane Pasar Kreneng, kantos 100.000 rupiah akilo. Panincapan inucap sangkaning agengnyane pangarsan kramane tur kasep ring pangiriman pasokan daging bawi saking dura Bali. Nyanggra Galungan kauningin pangarga daging bawi ring Pasar Kreneng, Denpasar ngemalang. Saking tanggal 21 April, pangarga daging bawi sawatara 95.000 kantos 100.000 rupiah kilo. Panincapan inucap mamargi sangkaning agengnyane pangarsan kramane antuk nagingin pabuat upacara agama saha kasepnyane ring pangiriman pasokan saking dura Bali. Sawatara pedagang maosang panincapan arga sampun mamargi daweg panguntat wukune lintang. Silih tunggil pedagang ring Pasar Kreneng, Denpasar, Nyoman Lendri maosang pangarsan konsumen antuk daging bawi nyanggra rahinan sida kantos pitung ukud bawi rahina. Pangarga bawi anutin sorohnyane sawatara 54 kantos 55 rupiah. Panincapan sakadi puniki sampun katah mamargi nyanggra rahinan. Paiketan dane maosang ring sajeroning nyanggra rahinan kadadosang selah nincapang pikolihan, yadiastun nampenin pikobet sakadi fluktuasi harga miwah pikobet pasokan saking dura Bali. Harga babi ada yang 95, ada yang 100. Oh, biasanya Ibu jualnya berapa, Ibu? Kalau saya dapat dengan langganan, biasa aja itu. Nggak naikin gitu. Nanti besok lari dia. Dagangnya kan saingannya banyak. Dia kan ada pengiriman luar Bali. Oh, nggih. Ibu, apa namanya, ngambil dari mana, Bu? Dari Bangli. Nama? Sulahan. Maksudnya, kalau hari raya, ya, lebihan dikit daripada biasanya, gitu. Kalau sekarang hari ini berapa, Bu, per kilo? Ya, tujuh ekor, gitu. Lebihan dari biasanya, lagi tiga ekor, gitu. Hari ini? Sekarang harganya? Dari Bangli ada 55, tergantung kelas babi. Ada 54. Ya, per kilo itu dah ada yang 95, ada yang 100, tergantung dia milih. Pedagang Pasar mastikayang ring kahanan adolan bawi ri tepengan mangkin, malarapan panincapan pangarsan kramane inucap kaaptiang sida mawasana becik majeng ekonomi sane kantun nglimbak sakadi mangkin. Bunga Widrayani, Bali TV.